Zasubskrybuj nasz kanał. Potem ta Heineken bierzemy. No widzisz, też ja. Tu żech was chciał przyprowadzić, tu śląskie. Nie, nie, śląskie. Niemożliwe. Jak to niemożliwe? Pierunie, uważaj, co robisz, trzaskasz mi flaszkę. Śląskie, śląskie, bitte, ja. Hier habe ich Eins, zwei, ja, ja. Noch eins. No, bitte. Danke. Ja, ja. Co, pamiętasz u ciebie, Ginek? Ginek, to widział sam, zaraz ci naleję. Chyba jak to nasze, bo to tak jest, to Eine schlesische Flasche. Ja, ja, das ist auch eine schlesische Flasche, ja. Piło, nie? Und na, Und noch drei Gläser. Ja, drei Gläser, bitte. O. Widzicie, czy to jest te jedyne? Ja, to jest 1000 kilometrów jechać, żeby się napić naszego Ale, piwa. Ale Ojgin! Napijemy się teraz, Jurku. Ja! Tak. Otwieram to jeszcze. Aha, Ojgin tam jest. Na, masz, Ojgin, otwórz ta flaszka. No. No. To prost. Prost, prost. Tak. Dobre to piwo. Schmeckt das Bier? Sehr gut, sehr gut. No. Piwo śląskie. Das ist Deutsche? Nie? Oberschlesische, piwo śląskie. Ach so. Wszystko, powiedz, jak tam ci leci? Chłopie, więc tak. No jak to, Ojgin, robić trzeba wszędzie, wiesz. Ja jestem też, ja ci powiem, jak ty sam fajnie się, jak ty, 25 lat, ja, 20, 25 Jahre. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.